Hola, ¿qué tal mis amigos de Página Mi Campo? Vean, este es el pollito que está enfermo. Entonces, todos ustedes amigos de Página Mi Campo, déjenme ahí en los comentarios con qué le podemos curar. Ya le revisé el ojito, está bueno, pero sí, déjenme ahí en los comentarios qué medicamento le puedo dar para que le baje esa inflamación.